Wi tid i d-ittwalin TQ5, iḍelli nessufeɣ-d yiwen n yisali d akken anaẓur Ɛli Ideflawen yessufeɣ-as-d ayen imu neqqar ISTN, interdiction de sortie du territoire national. Iḍelli, qbel ad nefk isali i d-yeffɣen deg uẓeṭṭa n tmetti, yeffeɣ-d, yessufeɣ-it-id tikkelt tamezwarut d le Comité National de Libération des Détenus, yuɣal yekkes-it mbeɛd akk, aṭas i t-iddmen, ula d iɣmisen en ligne i t-iddmen, yecban Tamurt.info, Info DZ, taggara. Dɣa, isem-is, nekkni neɛreḍ ad nsiwel acḥal n tikkal i Ɛli Ideflawen, nekkni ad ɣ-d-ikonfirmi ccɣel-agi, isali-agi, maca ur d-yettarra ara. Nekkni yekcem-aɣ ccek, nenna-yas ahat imi yella gar ifassen n temsulta, kksen-as tilifun, ur nezmir ara ad d-yerr ɣef tiririt. Ihi nekkni yekcem-aneɣ ccek, nenna-yas ihi d annect-agi d ṣṣeḥ, isali-agi d-yeffɣen, dɣa nessufeɣ-it-id. Maca xaṭer aṭas i t-iddmen, wa d irgazen, d tlawin i yettwassnen deg unnar-agi n tẓuri, ɛawden-as ddmen-t-id, nekkni ihi nenna-yas, wwin-d ttbut, yella wannect-agi. Maca, ass-agi nessawel, u nessawel, nekker ad s-nsiwel, armi ɣ-d-isawel netta s yiman-is, Ɛli Ideflawen, i wakken ad ɣ-d-yini d akken isali-nni ur yelli ara, mačči d tidet, atan ihi acu i d-yenna s usiwel, maca ur nezmir ad ixdem Zoom, ihi directement s tilifun, atan acu i d-yenna, slet-as-d. Azul Ɛli, aseqsi atan yeffeɣ-d iḍelli lexber si le Comité National de Libération des Détenus, di taggara waqila mačči d ṣṣeḥ. Donc, acu ad d-tiniḍ? Nekkni sawleɣ-ak-n iḍelli, Ɛli, ur d-terriḍ ara asiwel, ǧala ar la police i telliḍ, c'est pour ça kini. Aql-i gar leḥbab-iw, neqqim, nesteɛfa. Ayen i d-nnan mačči d tidet, d lekdeb. Ur fhimeɣ ara kini imdanen-agi, ma d tawafit i ssufan, ccɣel d imdanen ixeddmen, neɣ helken, helken tekdeb. Donc, ihi, mačči d ṣṣeḥ usali-agi d-iffɣen, ihi. Donc, c'est faux, complètement, c'est faux. La preuve, je suis chez moi à la maison, je suis avec les amis, j'ai mon passeport sur moi, j'ai tous mes papiers sur moi. Axaṭer lukan je suis interdit de quitter le territoire, d'abord, ur yi-d-ttarran ara passeport. D'accord. Donc, akken i s-nniɣ deg yiwet n taɣect, ur nɣiɣ, ur ukireɣ. Ɛli, xaṭer nekkini sawleɣ-ak-n iḍelli mi d-iffeɣ kan lexber, plusieurs fois, ur d-tettarraḍ ara tilifun-inek, ǧala la police i telliḍ, neɣ kksen-ak-t. Ala, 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 balak lliɣ ṭṭseɣ, lliɣ gneɣ. Voilà, c'est tout. Atan ihi teslam-d Ɛli Ideflawen, ur d-iqqar, asali-nni ur yelli ara, donc atan, Wid i tt-ixedmen, ur ẓriɣ ara ayɣer i tt-xedmen. Je cherche même pas à savoir ni à comprendre pourquoi ils l'ont fait. Awi-d ccɣel d yiman-nsen, ur ttcɣalen ara d yimdanen nniḍen. Voilà. Tanemmirt, atan ihi nekkni si TQ5 nexdem lwaǧeb-nneɣ, nefka-d l'information selon amek i telḥa di Facebook, deg uẓeṭṭa n tmetti. Oui, oui. D'accord, tanemmirt. Wallah ma fehmeɣ. Tanemmirt a Ɛli, mi ɣ-d-tsawleḍ, mi ɣ-d-tefkiḍ ihi le démenti. Mačči d aɣbel, aql-i nniɣ-awen-t-id, ayen i d-ssufɣen lexbar d lekdeb. Ur yekkis la passeport-inu, ur interdit de quitter le territoire, officiellement, je suis libre de mes actes. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Ɛli ɣef usiwel-agi-inek. Tanemmirt-ik mi ɣ-d-tefkiḍ asali-agi. Ad naf kra, mais bɣiɣ ad ẓren yimdanen belli argaz-agi i d-yessuffuɣen lexbarat yecban wigi, balak ils veulent utiliser les noms de certains artistes connus. D'accord. Tanemmirt-ik a Ɛli, ma d kenwi, d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, atan ihi nessawel Ɛli, d Ɛli Ideflawen i ɣ-d-issawlen, i wakken, pour akken qqaren s tṛumit, démentir l'information ki d-iffɣen. Nekkni s TQ5, i wacu tt-id-nelqeḍ, xaṭer nwala aṭas, aṭas i tt-id-ixedmen, ama d inaẓuren, ama d irgazen yettwassnen, d tilawin, deg uẓeṭṭa n tmetti, daɣen, c'est le Comité National de Libération des Détenus, iɣmisen, kra iɣmisen yecban Tamurt.info, DZ News, et cetera, ils l'ont reprise, nekkni, ihi, nessawel i Ɛli Ideflawen acḥal n tikkal, ur d-iṭṭif ara, ur t-id-neṭṭif ara, nekkni neǧǧal, akken i xeddmen yal tikkelt, tamsulta ma teṭṭef yiwen, axaṭer tɛedda ɣef aṭas n yimdanen i nessen, ad s-kksen tilifun, u neǧǧal, kksen-as, ur nezmir ara, ihi nefka-d asalli-nni, mais daɣen nekkni TQ5, professionnalisme oblige, on est obligé de démentir. Tura, d Ɛli Ideflawen, ma iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, i ɣ-d-issawlen, i wakken ad d-yini belli asalli-ki ur yelli ara, atan ihi, yesɛa passport-is, ur yesɛi ara l'ISTN-agi, l'autorisation de sortie du territoire national, u nessaram ahat ad yuɣal d amkan deg yettidir di Fransa, ur d-yettili ara uɣbel ma yeffeɣ. Akka kan i d-nusa taggara n démenti-agi i d-nefka, u nessaram isi d asawen, wigad-agi i d-ittaken isallen mačči n tidet, d ulaqrar, ad vérifyin les sources-nsen uqbel ad ten-id-fken. Xaṭer aṭas, ma ileḥḥu aṭas wawal deg uẓeṭṭa n tmetti, mačči d ayen igerrzen, u nekkni s TQ5, neɛreḍ, neɛreḍ, neɛreḍ. Acḥal n tikkal ad nsiwel Ɛli, ur t-id-neṭṭef ara, nenna-yas ahat, ihi, yettwaṭṭef. Mi nwala yakk aṭas qui ont repris l'information, ihi, nenna-yas ad tt-id-nexdem, maca iban mačči d ṣṣeḥ, nexdem lwaǧeb-nneɣ, nexdem-d le démenti, ihi, ur d-nniɣ qqimet di talwit.